Прокуратурӕимӕ фембӕлд цӕмӕ цӕуы? Кантышевы змис ӕмӕ хуыркъахӕны рабӕрӕг Цӕгат Ирыстонмӕ электрон тыхдӕттӕг телтӕ ацы фӕзуатыл кӕй цӕуынц, уый. Сӕ цӕджындзтӕй цалдӕр ам сты. Домӕнтӕм гӕсгӕ сӕм 30 метрӕй хӕстӕгдӕр кусӕн нӕй. Экскаватортӕ та сын сӕ бын ракъахтой. Цӕмӕй тӕссаг у уавӕр, куыстуаты архайд домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ? Уыцы фарстатӕ базоныныл бакуыста не сфӕлдыстадон къорд. Уӕззау техникӕ ӕмӕ машинӕтӕ Кантышевы змисы мӕхуыркъахӕны ӕнӕрынцойӕ кусынц. Йӕ фӕзуат уӕрӕхдӕр кӕны куыд дӕргъмӕ, афтӕ уӕрхмӕ дӕр. Мӕнӕ ацы электрон тыхдӕттӕг телтӕ та цӕуынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕ цӕджындзтӕй цалдӕр сты къахӕнты фӕзуатыл. 30 метрӕй хӕстӕгдӕр цӕджындзтӕм кусӕн нӕй. Фӕлӕ бӕрӕг дары, экскаватортӕ сын сӕ бын куыд ракъахтой, уый. Дарддӕр цы рцӕудзӕн, ууыл бирӕ хъуыды кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Куыстытӕ кӕны компани «Курьер Плюс». Йӕ директор Гӕбӕраты Зоя йӕ рӕдыдыл сӕтты, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы йӕ размӕ дӕр уавӕр хуыздӕр нӕ уыд. Фылдӕр ма азым хӕссынц уӕртӕ уыцы фарсты тыххӕй. Егъау цӕджындзтӕ-иу дзы сцӕнд кодтам, фӕлӕ дзы-иу мӕ размӕ дӕр хуыздӕр нӕ уыд. Егъау фӕзуӕттӕ дзы чидӕр сфӕйлыдта, аххос та мӕныл баззад. Электрон тыхдӕттӕг системӕйы кусджытӕ аралло кӕнынц, цӕджындзтӕй иуӕй-иутӕ телтӕн сӕхиуыл ауыгъдӕй баззадысты, гыццыл исты ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕ куырмӕджыты аззайдзӕн. Ацы телтӕ куы ркӕлой, уӕд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъхъӕл ӕнӕ электрон тыхӕй аззайдзысты. Уый зонгӕйӕ ацы ран прокуратурӕ ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнджытимӕ бирӕ хӕттыты уыдыстӕм. Горӕтгӕрон районы прокуроры ӕххуысгӕнӕг Беройты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ран ӕппыныдзух уыдис закъонхӕлдтытӕ. В отношении юридического лица. Куыстуаты разамонӕджы ныхмӕ байгом кодтам административон хъуыддаг. Йӕ ивары бӕрц хӕццӕ кӕны 500 000 соммӕ. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады сарӕзтой кусӕг къорд. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады сарӕзтой кусӕг къорд. Хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдоны минӕвӕрттӕй дзы алчидӕр ис. Сӕ сӕргъы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕй пайда кӕныны хайады разамонӕг Дауиаты Мӕдинӕ. Ныр хъуамӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуой, дарддӕр цы гӕнгӕ у, уый фӕдыл. Рабочая группа приняла решение, что Къахӕнты директор хъуамӕ дзырд радта Севкавказэнерго-йӕн фыдбылызӕй бахизыны куыстытӕй алцыдӕр кӕй бакодта, уый фӕдыл. Ахӕм хӕсыл лӕвӕрд ис фыццӕгӕм декабрмӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ дзы цалцӕджы куыстытӕ йеддӕмӕ ӕндӕртӕ кӕнӕн нӕй. Змис ӕмӕ хуырласыны бар лӕвӕрд уал урӕд ӕрцӕудзӕн. Кӕд сын ацы ран бантыса телты цӕджындзтӕ ӕркӕлынӕй бахъахъхъӕнын, уӕд хорз. Фӕлӕ сыхаг рӕтты цы гӕнгӕ у, уый сӕ сӕр нӕ ахсы. Уавӕр дзы у, кӕй федтат, уый халдих. Фӕлӕ дзы азымы кӕй бадарой, уый зын зӕгъӕн у. Къахӕн куыстытӕ закъоны бындурыл чи кӕны, ахӕм компанитӕн дзы сӕ кой дӕр нӕй. Хъулаты Юрий Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.